Tiprasa tongnairokno ang omono kok kwcharna muchungo je ani angprang tabuk chini Doisari Koloi boni bihik je kwmai thangmani boni twi ang kisa kok sanai. Je 18 tarik je boni logi song prai self help group ni meeting tong hwnwi thangmani yagulo nogo kiphilliya, 3 bai 4 din wngwi tongkha. Hwnkhe chwng tamo bagwi chwng media o focus khaina nangkha hwnmale chwng media o muka focus khaiwi chwng taine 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 naitugwi nailaikha. Haiphano se bo nogo kiphilliya, boni phone switch off, kok ma sakha to chwng mane oro to, oro to tong, oro to tong, chwng cherwi naima khmon. Kok ma mane chwng bono cherwi manya ni bagwi chwng tini media chwng focus khaimani ma, focus khainani bagwi ma phaikha chwng. Kok omo hai se chini jara Tiprasa tongnairok, jara phatar haste chini Tiprasa tongnairokno ang koinai, norokno ang khulumjao. Chini e je Mrinal Koloi bai je Mamita Koloi, je jaga pha tongthung, tabuk ha kwpla to kwrwi hai se. Borokno je romwi tongnani bagwi ang jobordosti khlai norokno je jara chini Tiprasa rokno koinai, jara borokno je picture ba jekunu borokno nuknai, borokno nukha hwnkha kheno romwi tongna wngthung, romwi tongmani yagulo chini ani angprang Doisari Koloino koktun tongna wngthung, call khaina wngthung. Phiyaba borokni o choritrono chwng chini Tiprasano chwng omo hai khe sobamno chwng yakarwi mane bo khe mane care khlaiya, bo care khlaiya hwnkha khe chini omo ruk hai thangnai. Sara mane chini Tiprasa omo hai khe soloi thangnai. Haini bagwi bono jemne jara chini Tiprasa je tongnairok nugwi tongkha hwnkhe twmani, twma ani takhuk buini takhuk, buini takhuk. Baksa baksa khe bolo hai se ani takhukno ang par khaina bagwi. Phiyaba am hai rok jate ta wngthung, bono borok o kwnwino je jaga pha tongthung borokno romwi tongna wngthung. Ang chini Tipra haste mane jara phatar haste tongnai chini Tiprasa rokno ang koi. Nwng khe bini tamo kwlai? Ang khe boni kwmwi kwlai. Tamo bortoman ang boni kwmwi kwchar kwlai ta. Hwnkha khe mane aswk ta ko. Tabuk je bini logi song thangmani norok para basi wngwi le tamo nai? Chwng para basi wngkha to naikha. Thangnai se borokni bichar achar wngjak. Phiyaba chwng bichar achar wngmani yagulo phano chwng borokno hamlaina bagwi chwng hamri rikha thik ase. Tabuk chini buprang sai tongo, phaikhe khosani bo to kakya sai tongo. Phiyaba chwng o chwlano le chwng o parao chwng tongya hinwi chwng mane chwng jukti nalaijak ta. Mane choritro hamya ba? Choritro hamya. Bo tai masa bai, mane bo bai wngya oi, tai masa bai wng tongo boni, ekdom choritro hamya ni bagwi bo o bwrwino telangna bagwi boni onek plan hai se. Plan bagwi bo khar kelang mano. Phiyaba rangchak risa hinmani bisingo o chwlani mungsa rang kwrwi hai se. Sudu mung, mane langta hai boni. Sudu tabuk chini o angprangjwkno jobordosti khlaiwi nini rang swk telna nangnai joto document twi di hinwi boni burdi baino prai almari rok, prai chabi rok khulokjak, jemon almari je khulokma rok miliya, bo thangwi nai naikhe mane kabichon ang sajao. Joto manwi tongmani lutpat khe telna kwmwi. Tam khlainai. Hwnkhe ang uansukha bwkmwi hisabwi. Hwnkha khe bono chwng o choritro hamyani bagwino chwng ani uansukmung hai se. Ang parani bono mang koinai. O chwlani chwng o paro tonwi chwng lab kwrwi kha. Ani tai masa bai bo hamphano tai masa bai wngnai. Bo bwsa sikla sojak rok bai se wng. Mani boni prem tongmani. Phiyaba amoni chwng choritrono chwng sana bagwi boni chwng paroni chwng tongya hai se. Tabuk nwng je bini bwkmwi wngwi je Mamita Koloi bai je tabuk Doisari Koloi nok rogo kunu walaima rok nwng no sai tongma? Ang mungsa walaima kwrwi. Chwng mane bo saka taini taini phano je somoi bo bihikno ekdom joton khe hamjak bo. Tabuk bo sai tong bo. Hwnkhe bwsa masa tongjak boni bwrwi tabuk class 10 porimani. Ang class 10 porinai porjonto bihik boni je boni logi song. Tai masa chwla sikla sokjak chwla bo. Tamo uansukna rwngya gajang kha o chini o hachal mani je kharwi thangnai rokno kuma koi toko. Mani ma sota. Tamo uansukna rwngya borok je sikla sokjak tab kharwi tamo mwchang, tamo mwchang kha. Norok je hao ha kwpla kwrwi, norok kharwi thangwi tamo lama nai. Desh duniya o mai kuchuk hwnwi norok tangwi twi bo nwng chaimaya o chini angprangjwk. Bo sal aikhano mane aikhano rubber rajao buini bagan rajao. Bo khe ekdom mamwi thaise mane twk kaisa phano huya bo. Hwnkhe bo a baire tongwi nwng tama chana hai se omo ko chini sonama rok, sonama nwng. Nwng hamko Nwng o media ni bising nukha, nugwi nugwi tongkha, nwng nini kwmwi sao. Nwng bairo tongwi nwng tama chanai? Nwng o chwla bai tongwi nwng tama chanai? Nwng o nono chwla phalwi karon phalwi hai mani sonama. Nwng ta phan jora rikho, chwng nono jora rikho. Nwng nogo kiphil phaide. Nwng o je video nungmani bisingtwi nwng nogo kiphil phaina wngthong. Chwng tamo nini kwmwi song nini sonapa. Nono tabo chwng nono nokni rwkhlai chwng sayako. Tabo chwng nono lam sawi tongo, phaidi hai se. O media ni je nwng nungmani bisingtwi hai. Marik mani kaka hai, ani loge 18 tarikh o nokni budul thangmani, taphano post phata kwrwi bagwi marik kha. Bo jaga thangmani abo? Bo jaga thangmani khe Jumpui bazar o self help group ni ko CSP song bai cooperative bank o soi rwna nango hinwi nai ano bo puila ni 18 tarikh ni 17 tarikh o no ano bo sajak. O mas ni 18 tarikh o. 17 tarikh o bo ano sajak, ka thangdi hinwi ang sajak ta. Hwnkhe 18 tarikh o hwnkha khe ang ani bagan tong kaisa kwtal pitra o ang amo hoknani hinwi aikheno rubber rayan di ba aikheno 6ta o ang nokni mai twi chai thangkha ta. Hwnkhe 18 tarikh thangmani yagulo kiphil liya hai da? Kiphil liya. Hwnkhe bo ano sahino, 12:30, 11:30 hai rok bo ano call khai se hinkha ang thangwi tongo Jumpui o. Hwnkhe ang hinkha nwng saboni gari bai thang? Hwnkhe CSP song bai thangwi ang kaisa gari, Molsrang gari ramnawi ang Jumpui thangwi tongo, hinwi sakha bo ano. Hwnkhe ang ani ayang kam painani wngkha, hwnkhe ang nogo kiphil phaikha, kok ma sajak ba santi khai, hwnkhe ani ang nogo phaikha, ang nogo phaiwi, nogo phaiphano ani nogo phaiphano ani samung bango, hwnkhe nogo phaiwi nok dogar khulok ya sanino ang rubber phirewi twi musuwi, twi tukui akoi nogo hapmani, hwnkhe mai chaya nugo. Toktwi rwi kalangmani. Bwswk time rok wngkha na a jaga? A somoi wngkha 3:30 rok. 3:30 rok. 3:30 rok wngkha. Mai twi rok khulok naimani mai twi rok bibang tong bai o. Wngkha tangwi Jumpui thangma bo mai se rok wngkha. Hwnkhe ang bono amo simi se uansugo hai phano ang call khai naijak ya kho ta. Hwnkhe call khai naijak kho hwnkhe tai sarapsa tongkha no bono call khaikha ano. 4:30 ki 5ta rok wngano. Hwnkhe nogo to sokpaikha hinwi swngo pitrani, hwnkhe ang sokpaikha hinwi sakha ta, hwnkhe ar pore hwnkhe ang phai tongo, ang tal jaga kisa mwnaknai. Hwnkhe hwnkhe ba ang bo aro tai bono doubt khaijani yak singya ta phainai sing hwnkhe ba phainai hinwi naising tongkha tai ko. Nwng khe tehe soda swngpi, nwng bo jaga hinwi soda swngpi kha? Swngo, Jumpui bazar o hinwi sao. Aphuru Jumpui bazar hinwi sao na? Ang swngpikha bono, nwng ba Jumpui bazar ni joto dogan ni manwi bibang da nwng tukbai na hinwi bo ano sokha hinwi ang no hinwi nai ang no phone tonwi rwkha ta. Hwnkhe phainai na chwngbo sob somoi ani nok hwnkhe bahatu bo yang para tola khotoro hwnkhe tabang tong tongmani soi soi ani nok hwnkhe ponchayat ni bwskango. Ani nok hwnkhe aro ta. Acha, nini je logi song bai last kok samani yagulo nini logi song khe ki nogo phailiya? Sokpailiya. Abo khe nwng phailiya hinwi koitani somoi rogo sai mankha? Phailiya hinwi sai manmani khe hwnkhe 9ta rok kakhana, horni 9ta. Hwnkhe horni 9ta wngkhana ang bwkha dwk dwk wngkha, omo khe kisa bejuan wngkha na. Hwnkhe ang ani parani je self help group ni kisa masa hinai rokno contact khai naimani borok sao, tini self help group ni kunu program kwrwi. Tongmala tongo CSP bo phai soi kwlang thangkha, aboni pore chwng kunu bank o tank o thai thangna nangya. Hwnkhe ani bwkha dwk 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 wngkha. Hwnkhe ano kisa masa sinijak boni dorokno sakha, boni document rok kisa check khainai. Nogo thangwi nai. Hwnkhe ang thangwi nai naimani kwrwi kwrwi boni document kunu phano kwrwi. Boni je Aadhaar card, je kunu jesa phano hwnkhe tai aswk kaijakmani, je certificate, amtwi rok kunu phano mungsa phano kwrwi kha ang nai. Bebak kwlai thangma khe da? Ang bai phano ang wngjakliya, hwnkhe bag tam tala hinwi naimani toruli, nai naimani toruli bag kwrwi. Hwnkhe uansukgo bo o duniya o kwrwi kha. Bini ri rok khe to tong? Boni ri bo je nangmani rignai rok khe tongo, joto kisu o haino tabo sikla rok chumani borok wngkha, kam nang sana rwliya, amorok wngkha bibang bo twlang bai kha. Je bini nangmani manwi khe twlang thangkha ta. Hwnkhe ang aboni pore hwnkhe yang bahatu pani phaikha ani nogo, ani nogo phai ang ani takhuk bukhuk bai malai phaikha, ani nogo ani logi se sokbai liya, amoni pore bahai khlai lainai. Hwnkhe borok bo hwnkhe ano ajara khai omo bo tini Jumpui thangmani hwnliya, borok direct chwla rok bai kharkha na. Abo khe nwng uansukha? Ajara kha ang uansukha. Hwnkhe omoni upai tamo wnglainai? Hwnkhe borok sao machine dari khainai nangnai. Chwng machine dari khlaikha ta Jumpui o horni 11ta hai rogo. Adino no khlaikha? Adino no khaikha. Acha, machine dari khlaimani yagulo thanani borok khe tamo sakha? Thanani borok khe sao 24 ghonta ni bisingo chwng ani action nanai. Hwnkhe tabuk tai ani nokni manwi bo joto kisu ani cheraini sikol. Sikol. Sikol, rangchakni sikol. Tai boni nokni je chwng tisai tongmani bo yastam, hwnkhe tai bwrwi rokni khunjurni amo chwng bosoro waisa waisa na wngya wngya phano chwng kaisa kaisa manwi no 14,000 ki 15,000, 20,000 amhai rok bosor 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 brum narago ulo phano chwng ani bwsani bagwi mungsa mungsa khaina nangnai hinwi chwng ulo phano rangchak to dam bario. Bui hai chwng kheto bai maya phano am phano pai narwk lai chwng bui bwsa mili mili pai lai mani wngya wngya phano arai dui arai bori rok wngmano. Chini rangchak. Rangchak tongmani nogo. Ka rang da boni account no amo bo ani bwsani bagwi hinwi jugal mani ang bosoro waisa waisa wngya wngya phano kisa masa ka kisa mani o rang rok. Bano totally wngya wngya phano 1,80,000 rok kao. Account no. Cooperative bank, duita bank ni bo rang twlang kha kaisa Joto State Bank ni. Rang tai rangchak richak bebak twlang kha. Rangchak richak bebak twlang kha. Mungsa phano ano kalang thangya. Hwnkhe tabuk nini loge song je kwmai tongmani sal bwswk wngkha tini bai? Tini bai wngkha, tini 18 tarik kwma mani, tini 22 tarik, 4 din, 4 din hai wng tongo. 4 din. O 4 dino kunu khoj pata kwrwi? Kunu khoj pata kwrwi. Hwnkhe tabuk nini je loge songni buma bupha bai kwrwngwi da naikhe no? Ang borok bai kwrwngkha, ang borok no ring hinkha, nogo borok bo phaikha. Borok bo phaikha, mokabila wng phaikha. Hwnkhe naituk lainani hwnkhe chwng tai chelai naikha, hwnkhe chwng media no bai no mari kha ta. Hwnkhe tabuk nini je loge song, omo hai khe nokni nokharwi thangmani, nini thani kunu sondeho ba omo hai borok bai thang, omo hai rok do tong? Sondeho tongo, ani parani borok no. Para kaisa no? Para kaisa. Boni mung khe Birlal Koloi, bono ani logi no twlangwi thangkha. A borok khe kaijak da na khe sikla? Bo kaijak, akojak, bwsa manjak, bo bihik bai kaklaijak. Boni bwsa khe chwla tong ta masa. Bihik bai kaklaijak da na bo khe? Kaklaijak. Hwnkhe agi rok khe saida mankha norok omo hai khe borok relationship rok tonglaima rok? Agi rok sai, ang khe sai maya, ang sai maya bolte ang aikhano ang rubber raio. Rubber rapai kha hwnkhe ani oino samung tongo, hwnkhe mai twi chai ang ani ang samung tongwi. Hwnkhe bui ano para borok khoroksa phuru sao nini bihikni tongmung hai rok hinwi sao. Hwnkhe ang bai aswk nojor khaiya ta. Hwnkhe ang mokol bai baithang bai se nukya ba. Hwnkhe salsa hwnkhe ani para o no borok manjagwi bichar khaijakha. Bichar khaijakha bolte ajra bo ang siya. Hwnkhe direct ano parani lukurok, parani chokdiri ano call khlai sani hino, "Babu nwng ani nogo chokdiri nogo phaina nangnai tini hor bisingo." Hwnkhe bejal tongo. Hwnkhe ang buchi maya. Tamo wngwi chwng chokdiri phaina nangnai. Hwnkhe chwng bo khan bejal phano man hwnwi ang ani logi bai chokdiri o phaikha. Hwnkhe chokdiri phaimani chwng chokdiri o meeting khlaijak hwnkhe no nini bwrwini logi tongmani chaya phana bai hai hai khe tini manjago. Hai rok hwnwi para o kisa masa gothana wngkha. Hwnkhe para o to je amhai wnglaimani yagulo hada hamlaikha norok? Aboni pore hwnkhe ang bono onek no class nakha, tini no kok sakha. Hwnkhe ar pore hwnkhe ani logi hamkha na hwnwi ang bono tai kisa phano hamyani dik uansukliya ta. Hwnkhe samung kwrwi khe ang bo baino Aboni yagulo kaham kwrwng khe tonglaikha ta? Kaham kwrwng khe tonglaikha. Bo walaiya to bulaiya sa. Aswk 2010 o kaijakmani. 2010 ni kaijakma tao 2026 kaka chwng kwnwi kwnwi khusi tonglaimani. Hwnkhe bo amo tamo uansukwi bo ano yakar kalang thangkha, amo khe boni bepar rok bo tamo uansukha amo bo simi sai mansinai. Nini loge ki phone number rok tabuk ki switch off mang da? Tabuk khe biyong switch off. Hwnkhe tabuk nwng tamo nai je nini loge songno rwchapna bagwi? Tabuk khe ang naio, ang mo uansukmani hwnkhe bo o Tripura yakarwi thangkha. Tripura yakarwi thangkha hwnkhe ani amo kaisa no upai ang kaisa sannani chini borok rok joto desh ni chini borok rok tongo. Baira o. Hwnkhe ang borokno koinai ani logi songno borok nukha hwnkhe bono romwi ano sahijjanani bagwi. Nini logini mung? Ani logini mung wngkha Mamita Koloi. Mamita Koloi. Bini age rok bwswk? Boni age wngkha 26, 36 rok mano. 36. Hwnkhe tabuk je nini logi no twlang hwnwi je Mirnal Koloi hwnmani bini age rok bwswk wngkha? Boni age wngkha 37. 37. Hwnkhe borok ki para kaisa no ekdom confirm thanglaikha na? Borok para kaisa no confirm. Hwnkhe tabuk nini koimung khe Tripura hasteni lukurok ba phatar hasteo tongnai rokno nwng koi ta na?